Dibare ebong tinbare bondona gojei probona gorongor. সুশীল লোকের হয় সুখের জীবন, দৃষ্টফল ইহলোকে প্রশংসা অর্জন। অদৃষ্ট অপর ফল দিব্যধামে বাস, ভঙ্গুর দেহের যবে ঘটিবে বিনাশ। Bhogoban Buddho hoye sotto hodai, tumiyo jara iccho ba noi jon, dega jiye dega no jiye, jormeyon jormebak, bek porambola unor suk ok, mongol ok, unnoti ok, sribiddhi ok, sokol prokar rog bedi, apod bipod, ontorai upodrob hade jok. Ecche December majo 10 tarik, 2024 Ingreji Mongolbacche din, 2568 Buddho bojoror Baghaichhari upojelar Jarulsuri Bono Biharot prothom barotte Mohasongho Dan onusthanot hiju dhormo hoda hobar agodi bondona gorongor Trilokor srestho mohakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore. Se pore bondona gorong porinirbapito porom pujjo Orohot Srabok Buddho Sroddheyo Bonobhantore. Ubosthit age bhikkhu songhor moddhomoni, Balukaram Buddho Biharor odhyokko porom sroddheyo Kalyan Mitra Mohatero, tareyo juju gojilung. Aro ubosthit age iyot Subhabuddhan Mohatero, Digilaga Bono Biharor upo odhyokko, tareyo juju bondona gojilung. Aro ubosthit age iyot Sroddha Tirtho Mohatero, tareyo juju bondona gojilung. Ar agon mottun sigon bhantegun, tarare bekkune probojjito jibonor baledi kamona guri dilung. Iyot bohu durottun iccho, haittun iccho, sodhormo pran upasok upasika lokkun. Tomaro ei punyo darai ihal uhal suk ok, ei punyor phole mono aja puron ok. Tomar proti enikke ashirbad kamona guri dinedi, mui je somoyan age, se somoyot tomare hoyekkan dhormo hoda hobatte jem. Tumi bekkune sroddha guri suni thago. Bhogoban Buddho mote, judi tumi sorbotro sosti othoba suk so, ebong judi tumi mongolan so, oporajito thebar so, tomattun ham gora poribo. Je hamor dara manuj sorbotro sob somoy suge than, tarare keyoi porajito guri no paron, oporajoy than, ebong tarar jibonot sob somoy mongolani oi. Se somosto ini hi ham gorle oi? Te jara hobor no pan, tara judi sorbotro joy obar san, suk san, mongol san, se manuchchune honodin se suk, se sorbotro joy ebong se mongolan honodin no pan. Tar karon ki? Je ham gorle, je podedi adile, se jinissani pai, se jinissani tattun jana nei. Te je podot mui icche icchong, ei pottan judi mui no sinidung, toma idu icche mui posi no parlung. Benugon to Jarulsuri Bono Bihar ekkan nirdisto ekkan pot age. Se pottan sothik bhabe mui icchong hini, icche toma loi mo dega oye. Ta tumiyo prottekti manuj joy obar so, sostite thebar so, suge thebar so, mongolan tumi bekkune so. Hitte no obo? Ei bisoy niye tomare mui hudung sangotte. Tomattun Buddhor upodesh, Buddhor bani, judi paro de on mani, ei se Buddhor upodeshani tomare sostiye ragebo, nirapode ragebo, suge ragebo, mongole ragebo. Te Buddho hi hoyede? Bhogoban Buddho hoyede, potte judi, pollen judi tumi suk pebar so, bojong manuchchoi mila jila na ekkana bad do. Jibonot kisu guribar sele bojong manuchcho no miliba. Jibonot judi kisu guribar so, gom gom manuchcho song goro. Hittey bojong manuchchunor ham olode tore bojong mokke dagana, bojongani sigana, gomanit mana gorana, gomanittun firana. Bojong manuchchor ham siyeni. Te jara se bojong manuccho songsorgo goron, ei se manucchune ei somosto sosti, suk, mongol ebong tor oporajito guri thei nw paron. Porajito on, dukko pan, omongolani eje. Judi gom manuccho milile siyonge, gom manucchune hi hon? Sob somoi tare gomadi dangibar sebak, gomani sigibar sebak. Judi harap kichu degonne oi, se harapottun tara sob somoi biroto raibar chesta guribak. Jar karone gom manuccho somporko gorle, gom manucchoi mili jili thele, manujor jibonot unnoti oide obonoti noi. Judi mongol togo, suk togo, tole tumi sotpurush togo, gom manuj togo, gom manuccho mili jili thago. Degibade tomar obossoi mongol obo, obossoi suk obo. Ei pithibit jidukko moha muni rishi ho, gyani ho, Sommok Sombuddho, Pocchod Buddho ho, joto probhabsali, bittosali oyon, tarar purbo, tarar goran jinis ele degede, bekkune age sotpuruccho tara somporko gocchon, gom manuccho milon, bojong manuccho no milon. Ei gom manucchune milon hinei tara gomani sigiyon. Ei gomani sigiyon, gomodi etton. Ei se poredi raja, moharaja, sreshti, dhoni, Sommok Sombuddho ho, Pocchego Buddho ho, Orohotto, Srabokko, bekkuno age gora nisele degede, te nichcho age ekko gom manuj peye. Ikko gom pot degei diye peye, gom ikko mastor peye, gom ikko sikkok peye. Ei tar sikkokor hoda suni maninei asoron gurinei icche te ei boro boro pottani peye. Ei tumi hoito purbo jonmot senikke upojukto guru lab no po, gom upodesta no po, gom sikkok no po, gom mastor no po. Sitte ei enikke jagat jonmo hocche. Je jaganot odin, je jagat onek bada, hoto ontorai, hono upodrob, tumi iyot obosthan goro, ei jagat tumi hobor po. Ei purbo jonmor senikke punyo durbol obo jattun, ei jinis lab guribode tattun. Jattun punyo shokti boli, punyo bej, tara enikke jagat jonmo no obak, enikke jagat tara obosthan no guribak, enikke poristhitir sommukhin no obak, tara bekkani dol jaga, dol poribesh, dol manuj, gom manuccho tara jibonor somporko guribo, gom manuccho mili jilanan thebo, gom manuccho tara bondhutto oi jebogoi. Hiya, tara punyo shokti tara sei gom jagat poche delloi, gom manuccho bondhutto guri der, gom manuccho mili delloi di. Te jattun sitte joto punyo shokti bej, te totoi ojolot thebo, ojol mukke jebo, ojolot udibo. Jattun pap thebo bej, toto tol mukke jebo, odobode jebo, toledi poribo. Jemon tumi so, hogiye gulo gajor sobab hi? Hogiye gulo sobab de tolottun duri duri tara ojol mukke jandoi. Tar ekkan niyom, tar sobabpan seni de hoguri ogol gajot phol, tolottun tara duri duri ojol mukke jebakke jokkon gaccho thai, sekkon duribak. Manujor jodi punyo thai, sotto thai, kusol thai, gyan thai, se sotto gyan kusolor dara manujor ojolodi jebakke, tol mukke no jebak tara. Aro siyonge mui so gajor sobabpan, so gajor gulon jilunge mui ojolottun tol mukke duri duri lamon. Ojolottun, tolottun tol mukke duri duri lamone so gajor gulogun. Tar sobabpan senikke de. Ta manjor pabo sobab, okusolor sobab, ini olode tar ekkan dhormo olode manjore tol mukke lamana, odobote neje dena, poriyeni guri dena. Huan pabor ham olode se doge de. Ta tumi jodi odobode jebar no so, poriyeni obar no so, toledi puribar no so, tole tumi so gajo sobabpan bad do. Jodi tumi ojolodi udibar so, unnoti ojolot jebar so, ojolot thebar so, tole hogoye gulo sobabpan tumi dhoro. Hogoye gulo sobabpan hi? Sotpurush lagottene sotpurush upodesh-ani dole dale sunine sini jibonot hamot lagana, sini palana. Ei tole te din din ojol mukke jebode, urdho mukke jebode, tol mukke hotto noi. Jodi te so gajo sobab oi, pabachar gore, pap kormo sompadon gore, tole tomare hiyo toledi pela no puribo. Sei kormoboi tole toledi lamebo, odobote lamebo, nijodi lamebo goi. Nijor ojolot udana no silonge mui, mo adot Tole hono hono mo adot. Asole ami eke oporore duj di. Tor dara mui ei duk pangor, tor dara ei bipodot pojjong. Siyen asole hoda hoda ejede. Prokrito pokke nije hormoboi more toledi pelar, nije hormoboi more duk dette. Manuccho asole dudon, tar dara ugure uttong, tar dara ugure uttong, siyen o noi. Siyen hoda hoda ejede matro siyen. Asole Bhogoban Buddho kormobor upor hoyede siyen. Manuj unnoti ho, sribitti ho, joskirti ho, probab protipotti ho, ini bekkani nijo hormo gudi. Judi manjo tara judi suk somriddhi odo, icche ekko manujo dugot no thelakkun, icche hosto no pelakkun, poriyeni no olun. Karon ekjonor darai ekjonor sombhob noi, tare enikke sugot pelana, ebong dugot pelana, siyen je nijo kormottun dukko eje, je nijo kormottun suk eje. Tole ami judi kormobo niyontronot rage pari, sothik bhabe judi ama hamani guri pari, je hoda obo dol, je hamani obo dol, je sinte obo mor dol, se hama por honodin no obo ol, sibeyo dol obo puribo. Tole je hoda dol nei tor, je ham dol nei, je sinte tor dol nei obo, se hol honodin dol odo noi. Tole amar judi dolan sedi oi, amattun ei heye hormo, muo hormo, mono hormo thik gorana. Manob jibonor joto kusol okusol eje, ei tinan poredi ejede. Hoi muedi eje, hoi heyedi eje, hoi chinta chetona moddhe tar sini eje. Manosik pap age, manosik punyo age, heye pap age, heye punyo age. Muor pap age, muor punyo age. Je muor pap kinikki, heyere pap kinikki, mono pap kino kinikki, te no sinibo. Se manuccho hi obo, oi siyong guro jeni kuri nebo, angarabo pele dore. Angarabo durile hi oi? Siyong gurobo puri jai. Attan puri jai. Hintu siyong gurobo hintu asole hobor no pai. Siyot je agun age angarabot, siyen je tatte khotikarok, se gurobo siyen hobor no pai. Hintu jekke ekko dangor guro andacche obo hobor pai, se gurobo hintu sekke angarabottun ekkuruttun sore jai. Hitte? Tar ekkan gyan agede hi? Ei angarabo dole mo attan puri jebo. Sekke te siyen te no dorede. Te tomattuno ikkine thik sigon gurobo dokke jara ei pappani no sinor, tumi sigon gurobo jekkuri agun dorer, attan puri jar, ei sitte tumi sining goro, ei dugot poro, hosto por. Siyen haro duj noi, sigon gurobo duj. Karon sigon gurobo siyen dojje de. Te ei je jekke dukkani por, iyen haro duj no duo. Tomar duj, tomar duj, tomar kormore tumi duj por. Abar jekke manuj se pobottun jekke gyan utpotti oi, annacche oi, sekke hintu tar agunano proti ekkan oi boi. Hiya? Dole ekkeno puri jen. Jekke manuchun ei gyanan utpotti oi, jekke sinibak, iyen pap, iyen punyo jekke jani paribak, iyen gole suk pai, iyen gole duk pai, jekke jani paribak, sekke ar se manuccho se pappani no gore bidai, se manuchor jibonot ar dukko dorobe duri no pare, ei sukkan tare lorai. Ei je Dhammapodor moddhe ekkan hoda agede, "Punyo kormokarike suke onusoron kore." Jara punyo ham guriba, suge tara onusoron guribo hilloi, thik jeno sababo gurinei. Ecche mui jekke toma idu ejongor, mo sababo hintu mui mo kutirot pele no ejong. Mo kutirot sababo pele no parong. Mo puni puni ecche. Ei jara gom ham guribak, gyan utpotti onar por, heyedi, muedi, mone mone, jekke sodachoron guribak, settun ekkan shokti utpotti oi, punyo shokti. Se punyo shoktiyan manjore saba dokke onukoron, onusilon gore. Puni puni jai. Siyen mittur poreo loge uri thai, loge uri jai. Ebong siyenor dara manjor baji thaode, nana bipod apod ontorottun baji jan. Siyen hono sotruta dara nosto noi, hono paniye ni no pare, hono agune ni no pare, hono sorkare ni no pare, hono rajai ni no pare, hono sotruta dara se orjito punyoan, kusolan hari lona sombhob noi. Ebong sayan moto loge guri jai, jormo jormantore siyene manje suge thai. Mole judi iyen ni no paro, sobche tomar thoga hebade tumi. Manob jibonot joto kichu gor, gari bari gor, joto kichu gor, hodokkani age tor, muri gele bekkani por. Sini bekkani por oide hole di jebe oidu. Jedokkani juguli oi, ini bekkani porore jugule dokke tumi. Muri jade tumi bekkani pele di jeba goi, hoi mogore, hoi nengore, hoi pore, hoi jiyore, hoi beyore, hoi bonore. Je hono ekjonor to orjito sompotti ani pele di jebe goi, pele di jebe goi. Tini muri jade loge jei nore ekkan, aro baji thaode silumor sotruta olode bekkan. Siyanor sotru do bekkan. Loge guri no pare siyen ekkan. Kiya? Agune nosto obar sombhabona thai. Pani nosto obar sombhabona thai. Sorkar hari lobar sombhabona thai. Raja, mar sorkar hari lobar sini sombhabona thai. Sure ebong sotrutar dara sini sompotti nosto obar sombhabona thai. Iyeni sitte sotru bohul ekkan, baji thago do sompotti ho, jaga jobin ho, ghor bari, bekkan sotru bohul, sotru bohul, je hono muhutte sotruta nosto oi ekkan, muri jade hole di jabore do bekkan. Soba ni no mare, mone holeyo ni no mare, mone no holeyo ni no mare, mone no hori hole jade bole jeni, hoto duge hamiye, hoto hotte hamiye sompotti hole di jabore loi. Hintu ei hormo hiyedi, ei hormo je muridi, ei hormo je mono modi goron, ei somosto kusol hobani Bhogoban Buddho hede ekmatro saba dukke amare huni huni lorebo, baji thagodeyo siyen loge guri jebo, muri geleyo loge guri jebo. Ei siyen mole je ni nuaribogoi, ei manob jibonene tar britha gele goi homotte britha, britha. Tui mone hotte omugo jibon sarthok oye hon sunonge. Posaba mile manuj gocche, nege noge saguri, jaga jugen ghor bari, bekkani mile gocche. Mane o holona jibon sarthok gocche, salo gocche. Sini asole prokrito sarthok noi. Se sarthok mane hakkonni, 20 bojor bacche 20 bojor, 30 bojor bacche 30 bojor, 40 bojor bacche 40 bojor, 40 bojor sarthokota ase. Prokrito sarthokota siyen. Te gari gora guri no pare, bank manage guri no pare, poisa mali guri no pare. Hintu ta jibonot oder punyo ham oye. Jekke sot gyan utpotti oye, sekkettun dira punyo ham oye, mujir oye. Kusol kormo loi punyo ham ode jibonot mujir oye. Jotodukkun ayu elo, se ayuan bekkan punyo ham oi pele gelo. Ei se jibonor sarthokota oyede. Ei je tumi ayuan mune ganor moddhe icche, je ayuan je sob somoi ayu belan dubi jar. Tumi ekkena idu tulo siyen. Ekkena or idot monot tulo protidin. Mui do binne gunot tulo dimu monot ude mor. Mui icche de to bojan ayu ajolung. Binne gunot tulo dimu mui idot tulonge. Icche de to bojan ayu huni jeyegoi. Mor soba salan mor aro ekkena mujungedi jeyegoi. Aro ekka mujungedi icche mor soba salan. Mor je sonchito ayu, jonmo jonmantore kormo gurinei je peyong mui ei jibonot, siyen protikkone kone, protikkone kone mottun aji jalloi. Tomadu ette ajeyong, hoda hote ajangor. Ei tumi boi agode tumiyo ajor. Protikkon, proti muhutte se ayuan mottun biyob oi jalloi. Siyen togele no pem, hani hani tole mui siyen aramotte no pem, magire no pem, udon no pem. Ei somoyan mor jodi hamot lage parong oi, ei kontogote jibon sarthokota oide siyot. Ei gari bari, bank balance, man somman, protipotti, iyan karotte prokrito noi. Iyan khonikettore matro hakkonotte se jinissani. Ei punyo sompottiyan jodi mor thai, ei ayuan thagode, tumi jodi ei punyo ham guri no parode oi, ei tomar jibon sarthokota obo. Ei ayuan pure gelegoi, somoyan otikrom oi jalloi, jen otikrom oi jalloi, belan dube roi ayo belan, se belan ar firi no ebo ekkini. Haje ayuan thagode, somoy thagode tomare homme, ekkena loge jebar sompotti jugulo, onugami sompotti jugulo, jiyanor obabe tumi duk por, jonmo jonmantore ani no parinei duk por, enekke jagat jonmo oyogi. Ei se punyoan tumi ikke hamo. Abar punorai enekke jagat jonmo no parar. Ei pittimit eto gom gom dej thagode, tumi idikke jagat hitte jonmo lola? Proshno ekkan jage. Jiyot eto bada bare bare eje siyen, hitte tumi enekke jonmo lola? Tomattun senekke purbo jonmo motte siyet, enekke kusol kormo guri no paro bidai, ecche tomar enekke jaga jonmo dharon guri degi. Ecche gom gom dejot jonmeyon, se Thailandot jadon ecche, Thailandot hoda sunodon ni. Hoto gom gom punnoban sotto se jaga jonmo lodon doi. Jiyot eto sobbo, eto bodro, eto nomro, eto poriskar porisonno, eto dharmik, eto binoyi, eto bodro manuchun. Senikke jagat jonmana hittey jonmiyon tara? Tara ei punyoan tara jiyon doi. Punyo tara protirup dejot, gom gom dejot jonmo lo pare. Ei gom dejot jonmana suk bhog guri pare de. Ei dejot jonmana amar purbo jonmor pap. Iyot hoto dora bala hara, hoto odhinota, iyan gole bada, uyan gole bada. Ei dejot nitto hingse hingsi, reza rezi, hana hani, maramari. Ek jonore de no paron, haro bale ke de no paron. Ei dejot tumi suge de no pariba ekkurini. Ei dejot tumi suk pebe, tumi suk peba. Karon manuchun gom noi, manuchun bojong, ei bojong ham gotton, ei bojong hamor phol tara bhog gotton. Te gom dejot gom ham goron, manuchuno gom, se jagat hitte manje suk bhog gotton, gom jagat jonmo onan. Te hitte mui siyonge, jattuni punyo sukti bej obo, sibe gom jagat mujungedi punyo jonmo obo. Bodoliyo, bodoliyo, ekko bodoliyo. Je bodoliyo obar chesta goribo, te bodoliyo paribo. Bodoli obar jodi chesta goro, ei jagattun bodoli oi pariba. Gom jagat jo, pitibit je gom gom dejchani age, se jagattun jonmo nei dukko mukti nirban obo. Te ei jagat aro bar bar judi ejo, aro ini guji guji lab pebami. Bobissote hi ejer aro, ei do ekka ekka lab peyem. Aro bobissote baji thele hi lab pebong, sini ebo hobor no pem. Hoito ittume besi amar hiju amar bacche age. Haje inittun bajibatte ho, gom jagat jonobatte ho, ei muhutte amar dhormo achoron sara hono upai nei. Dhormo punyo sara amar bajebar hiyo nei. Dhormo ane gotto amar satha duk guri nei. Judi amare saya dei, jemon sadibo rodottun jorottun bajai, judi thik moto judi sadibo duri jani di, te se sadibo amare jorottun bajar, rodottun bajar. Thik dhormo sadibo judi ami madat di thoi di oi, Buddho je dege dige tar bani, dhormo bani, hintu madat tuli di oi, amar ei nana bipodottun hoito ami hiju bajibo. Judi sadibo ami bebohar guri no jani, bogolot guri loi berei, bara guri loi berei, se sadittun honodin saya no pebong ami, sekke sadibo de ami dujji no paribo. Sadibottun mui saya no pangor, sadibottun mui hono jorottun rokke no pangor, rodottun rokke no pangor. Sadibo hotte tui more duri no janor, bebohar guri no janor. Bebohar bidi age sik, dole dole dor. Sekke obossoi subida pebo tor. Kintu ei dhormo jinissan mane ami dhormo, dhormo, dhormo guri, mugedi dhormo gurir bote, asorone dhormo nei. Prokrito dharmik manuj nei pithibir bugot. Bajjik bhabe dhormo guriye bohut manuj lab pebe doi. Bok dai mikkok, nohol dai mikkok, soto soto puri puri nigilon. Pithibit gom jinissan bekkani hom se duniyar mui. Jedokkani gom jinis obo, sobcheye jinis hom. Jemon Sommok Sombuddho sobcheye gom hini, Sommok Sombuddho hom. Matro ukko jonmo de suot. Bor bor podobiyani pithibir moddhe hom. Nimno pod, se pottani, soto soto pod thai, tole pottani. Hintu dangor pottani honodin besi no thai, besi no thai. Ei chitte, ei bor podo dokke de, ei gom pod, bojong, iye, dangor pottani, jenikkuri nei hom. Ei songkha pithibir moddhe dharmik manuj, punyoban sotto joto hom nei. Ei sitte manujor songkha sini hom hinei, ei bor bor manuj pithibit hom, sukkaniyo hom nei. Te bojong manuj songkha bej, olpo khomotador manuj songkha bej, khomota he manuj bej. Te prokrito ei dharmik no thanar karone odharmik bej hinei, ei orajokota dukkani bekkani sitti otte sittun. Manujor ja kichu boi, upodrob, uposorgo ini oi, bekkani ei bojong manujottun oi di. Buddho hede, murukko manujottun boi, upodrob, uposorgo, ei tinen jinis obo. Ta pondidottun hotte upodrobo nei, boiyo nei, uposorgoyo nei. Prokrito dharmik manujottun upodrob utpotti no obo, boi no obo utpotti, uposorgo no obo utpotti. Ekko odharmik manujottun utpotti pare uposorgo, upodrob, boi. Ini hitte otte? Tole nichchoi odharmik manuj agon, murukko manuj agon, bojong manuj agon bidai, se upodrobbani ejer, uposorgani ejer, boyani ejer. Bina karone pithibit hono kichu songhottito noi. Jedokkani ghotona ghodar pichone karon age je. Bekkani pichone karon age je, hintu ikkini oyede. Tole ama ei boyottun judi bajibar so, upodrobottun judi boi bajibar so, uposorgottun mukto judi dibar so, tole Buddho mote pondit o, gyani o, prokrito dharmik o, bok dharmik noi, manjore degebatte dharmik noi. Monanottun udi udoi, aji udine monanottun dhormo achoron goro. Dhormocharikke dhorme rokke gore, dhormochari iholoke poroloke suge thake. Buddho bar bar hoye, dhormocharikke dhorme rokke gore, dhormochari iholoke poroloke suge thai. Joto dhormo achoron guri paron, toto suge thebak. Joto dhormore tumi dharon guri pariba, toto tumi suge theba. Dhormo uttom guri achoron gorana, dole dale gorana gole. Doro moro gurinei dole dale, mono huji, monottun udi udi dhormo achoron guri so. Phol age, phol peba. Jiun prokrito dhormo achoron gotton mui sange, ei bottoman jibonot tara suphol bhog gotton. Bottoman jibonot suphol bhog gotton. Onagote tara tumi dangor phole bacche age. Se suphol bhog guribatte. Ta punnarthi lokkun, ubasok ubasika lokkun, mui tomare homme, tumi sothik dhormogan goro. Jani junoi, buji bujoi, sigi sugoi, tumi se hamot lamo. No janye, no bujje, no sikke gurinei se hamot no lamo. Sofolota jinissan tumi no peba. Sekke tumi duj diba. Dhormo eto hiyongot dangor. Eto punyo gorongor loi a hoi. Ekdagi hon, hintu to iyen prokrito bej dhormo or kina siyen chacha bacha gora poribo. Prokrito judi ole tor sittun honne dukko ebar noi. He, judi dukko eje do siyen do bottoman hobe noi. Hoito siyen otit otit jonmotte siyen hoito uposthit oyegi. Judi sottikare dhormo achoron goronar poreo judi hono dukko utpotti oi thagi oi, tole mui siddhanto lomme, iyen mor otit otit jonmo kritor papor phol. Mottun ikke buga pore. Ei je mui hujiye bui jemboi. Tui bottoman tui jini goccho jini, hottoi beman gotton oi ar. Iyen tor honodi beman guri. Mui siyonge punyo ham beman gore. Ete ote beman goron, beye boine beman goron, thoga thogi goron, nege muge thoga thogi goron. Hintu punyoi beman no gore, no thogai. Harore no thogai, harore beman no gore punyoan. Te haje ei prokrito tara ei punyoan guri paribak. Honodin beman gora no heba, honodin thoga no heba. Hintu bad bagi manjottun thoga heba, pora heba, dora heba. Ei punyo honodin no thogebo, pora no dibo, dora no heba. Taile sothik bhabe sini sunoi, jani junoi, mui tomare homme, ei punyo hamot tumi ajdo. Age sikke, sikke, sikke. Je hono hamot tumi sikke sara ham guri no pariba tumi. Je hono hamor ekkan sikke agede, sikke. Tumi je danani goror, se danor sikke ekke tomattun. Tumi je silor achoron goror, silor sikke age tomattun. Bhabona je achoron goror, tumi bhabona goror, tumi prokrito sikke loiyo bhabona sikke. Tui hinikke bhabona gore? Somaj bidor somabona tui hinkuri goror? Sinu tui hingiri paror? Tui hotte mui sil palangor, mui sil palangor tomote. Dan gorongor, mui dan gorongor. He, tui dan gorong, tui hikke dan goror? Asole ki siyen prokrito Buddho mote danan or? Prokrito Buddho mote to sil achoron or? Prokrito Buddho mote to bhabona haman or? Tole sakke hono osubide nei to. Jodi sottikare oi thai, dano haman, silo haman, bhabona haman, tole siyottun amattun honodin bhoy utpotti obar noi. Siyen amare suge bacche thebo, suge lorebo, suge duribo amare. Hintu jodi tomar sothik pothe noi, tole siyot honodin sothik phola tomar no ebo. Sitte mui age homme, age ekko upojukto guru nirbachon guri guroi, geni manuj nirbachon guri guroi, tattun tumi upodes jani lo. Ei loloi te se doge tumi ado. Sotpurush dan henke gore, Ponchosil hene paron, danani hene paron. Dan bohut manuj dan sil achoron, sil achoron, mui sil palang, sil palang hon. Prokrito pokke tara prokrito sil achoron noi. Tara hi goron? Thik oi hiyongot jan, silun don. Don tara puro dobanot jebak, puro bojebakkoi, puro mado baji dibak, haba baji dibak. Te hotte mui je silun parangor. Sibe hi prokrito pokke siloban? Te je purobo maba baji dilo, purobo je haba baji dilo, habi hubo ani uno te helogi. Bazarot jeinei je damattun hini hunoi, ani hunoi, mari muro helogi. Othoba prani te hini huno ani huno gorot habi hubo mari muro halli. Othocho haba baji dilo te, nije no gore. Tara honne mui do no gorongor, manje tara gorongor. Tara honne siyen tara prani hotta noi. Buddho mote tui gor baje de, onumodon gor, prosongsa gor, je pappan obo to. Krito, karito, onumodito, prosongsit. Ei chatti karon thele toma idu prani hotta bagi poribo. Judi siyan tomattun thai, tole tumi siyan prani hotta bagi oba. Jekke prani hotta bagi oba, jadi muri jebagoi ekkan. Nana durghotonai muriba. Ei je gelle hille jibe mocche mui sinde guri siyong. Iyen purbo jonmo tar prani hottar kuphol, ta bhog gocche de. Okal mittu, durghotona sikar guri muri jebagoi de. Jara sedokke pranir jibon horon guribak, pranir jibon hani lobak, se manuchchune erikke okale mittu oinei muri jebagoi. Ebong pedo bidire pithibir alo no dekke muri jebagoi. Bohut poribortone pedo bidire tara pithibir alo no degodon. Othoba onar sate muri jadon doi. 1 sopta, 2 sopta, 3 mas pore muri jadon doi. Ar kichu kichu 80 bojor, 90 bojor, 100 bojor porjonto jibito agon. Hi karone sini on? Ekkena sinte no goron. Ei prani hotta jara gotton, enikke accident-e motton, okale juri motton, okale muri jadon doi. Te jara prani hotta no gotton, ei lamba ayu ni tara pithibit jonmo odon, dole suk bhog gotton. Mui siyonge manob jibonot ayugan ottonto guruttopurno. Mui tomare hom, ayu judi tumi no po, tumi jemma tara oi manjo idu jormo, dhoni manjo idu jormo, tumi sini heno heba. Hiya? Tui okale muri jebegoi. Se dhon thei jebegoi, se dhoni manuj thei jebegoi, tui muri jebegoi. Te tottun judi porjapto ayu thai, ayu loi judi tui pithibit jonmo oj, sekke tui babor sompotti, tor je ayu, se sompotti tui ayu bidire bhog guri paribi. Ebong se somoyot tui onek punyo kormo, kusol kormo sompadon guribar sujog pebe. Judi badi ayu muri gele punyottun bonchito. Jemon jibe mocche, je bajite do elun yo. Idu elun na, idu ecche elun o. Ecche onusthanot elun, ecche amare delun, ecche onusthanot te punyoan pelun. Hoto dhormo hoda sunilun, hommakkan punyo te pelun. Ecche settun te bonchito oye, bonchito oye. Manob jibonot sitte ayuan sobcheye gurutto ayuan. Ei ayu thele punyo kormo guribar ekkan, bhog suk guribar ekkan. Nana punyo kormo sompadon guribar sujog lab guribar. Visakha jemon te 120 bojor bacche, te joto din baji roye pithibit, toto din te punyo loi tar jibon hade jeye. Matro 7 bojor te Sotapatti margo phol onar por 113 bojor porjonto tar jibonot punyo, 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 punyo. Emon punyo gojje te, ikke sorgottun sorgo, sorgottun sorgo guri guri, okonistho Brahmalokottun te orohot olo nirban jebogoi. Ei motto logotte pithibit no ebogoi. Etto punyo loi jiye guri tumi so. Je mile 120 bojor porjonto punyo gojje, se ei je kuri choccha ayu jodi no pedo, se poriman jodi ayu no pedo, Visakha honodin to 120 bojor te ayu ar no pedo, ar punyo ar no pedo. Se punyo sonchoy guribar sujukko no pedo. Ecche se punyo guribar sujukko peye de. Se punyo te jebo. Ar dukko hi jinis, hosto hi jinis te no pebo ar. Manob logot joto suk bhog gocche bekkani guri jiyegoi te. Manob kule joto suk pebar, bek sukkani te bhog guri jiyegoi. Debo kulor joto sukkani age, bekkani hebogoi. Brahmo logot joto suk age, sini hebogoi. Sittun te nirban obo de te. Har bile sitto bo janye de. Te sorasori direct nirban jebar no sai de te. Kichu kichu manuj agonne, bere bere jebar san hono hono jagat. Ekde sorasori jebar san do. Ekde hone bere bere jebong ai. Omuk jagat udibong, siyot hakkon thebong, aro jebong. Ekde hone na direct jebong goi. Te kichu kichu manuj agonne, sorasori nirbanot thiyon. Mui ekka nirbanot jedung san, ba nirbanot dung san. Hintu Visakha bile sedokke mon manosik noi. Te siyot mui manobo suk bhog gurim, debo hule debo suk bhog gurim, Brahmo logot jeinei Brahmo suk bhog gurim mui. Somosto trilogor sukkani hi hoi? Te porom suk nirban obo. Ei Visakha se jagat theke, se podot agede ekkene, se podot agede. Te haje joto ayu mui siyonge lamba, toto gyan thebe punyo oi, toto punyo ole suk oi. Ei ayugan pebatte jeinei mui tomare homme, ekkena pora mola no macchuo, ei gumuro no hucchuo, maj no docchuo, masa muk no docchuo, hangara no docchuo, tar pore huro no happo, sugor no happo, ei ini mana gojjo, onumodon no duo. Manjore baje no diba, krito mane nije gorana. Karito mane manjo dara onumodon, iye, gora baje dena. Onumodon mane, ibe habibo na, happo happo, onumodon dena. Prosonsito mane gom oye, gom oye, gom oye, hebong, icche hebong, icche hebong. Ei je prosongsa gorar siyen, pap kamo prosongsa, siyot ek bhag pai. Judi pap kamo prosongsa gorode oi, tole tumi ek bhag loyo siyot. Onumodon gorle ek bhag loyo. Gora baji dile ek bhag loyo. Gorle bego dangor bhagko loyo tole bego. Tumi judi gorode oi. Je gorer sibe bego dangor bhagko. U bhagko ekkana hom noi, hintu nije hade gorle bhagko hintu dangor oi. Okale mittu oba, okale mittu oba. Arokkan Buddho mui Tripitokot dunge, ei prani hotta jara goron naki, tarattun ekkan boi ebong sotruta utpotti oi. Iho logot bile boi utpotti obo, sotruta tor bari jebakkoi. Manosik je durmonusso, osanti, tor siyen ei jibonot utpotti obo, prani hottar pabor bole. Ebong mittur por tor se boyan milare huni huni lorai. Se boi utpotti obo, se sotruta utpotti obo, se jibonot tui manosik osanti, hotta dukko bhog guribe goi. Jara prani hotta kari, hoye de siyot, prani hotta jara gotton, tara se prani hotta kormo gorodon bidai, iho jibonot tara boi ekkan utpotti obo, sotruta ekkan utpotti obo, manosik durmonusso osanti bile utpotti oi. Mittur por guji guji je sini bile oi tar. Se jonmot jekke jonmebogoi, ei boi boi, ei boi boi, indi sotruta, undi sotruta bair obak, manosik osanti durmonusso loi thebo, suk santi tar jibonot no pebo. Ekka poranani baje duo, ja goccho bhulani, nijo poranan dokke doye guri duo poro poranani, ta poranan jekke doye, mo poranan sikke doye, ta poranan jekke te hoj pai, mo poranan mui hoj pang. Hitte mui poranan hari longor? Je poranan hari lole di no pariba, se poran tumi hari no loba. Je jinisani hari lole di no pare, se jinis tumi hari no loyo. Poranan honodin hari lole tumi di no pariba. Borongso tumi jibonani dan goro, jibonani iri duo, poranani iri duo, hini hini iri duo. Nana bipodottun bajiba, obabottun bajiba, hostottun bajiba. Bohut sufol peba tumi poranani judi iri dode oi. Tumi borongso sini goro. Hintu mane mari mari, hari hari poranani no loyo. Judi sini goro duk peba, hosto peba. Judi sur gorode sinikke oi, sur gorle se babotte oi, boi utpotti oi, sotruta utpotti oi, manosik durmonusso utpotti oi, se iholok poroloke utpotti oi. Jara por bagoli obak, poriye nari loi, poriye nekkoi, poriye mokkoi, pabajar guribak, ei ekkan boi utpotti oi, ekkan sotruta utpotti oi, manosik durmonusso sin utpotti oi, ihokal porokal dunoan utpotti oi. Jigune mije hoda hone manuj togebak, ei siguner sotruta utpotti ekkan, boi utpotti obo ekkan, manosik durmonusso utpotti obo. Ebong iholok poroloke te ei sini bhog guribo, manosik osantitte bhugibo. Jigun nesapan gotton, ei mod, gaja, afim, heroin, ei somosto jinisani hor, ei tumi boi utpotti goror, tomattun sotruta utpotti goror, tumi manosik osanti utpotti goror, durmonusso utpotti goror, ebong mittur por tumi sini utpotti goror. Iholok porolok tumi sini tomare, se sotru tomare duk dibak. Boi ekkan hosto, sotru ekkan hosto. Manosik durmonusso proti manjor suk noi. Sini bekkani doran manjor hosto, ami doran nei. Sini no pebatte jene jei. E mui tomare jeni hoille gatha bo hoyong. Siloban manjor suk oi, susil loker hoi, suker jibon oi. Jara silasoron guribak, suk oide, suk oide, suk oide. Ekka silasoron goro, silasoron goro, duk no pebade. Iyen mul hanglo ar buo. Icche di hanglo ar budi mon no thedo. Mui ikke boite no parlung. Tomar jodi hanglo arbo no thedo, tumi boite no parang. Manob jibonore hanglo arbo jodi sillo no thele, ta jibonot kichutei unnoti guri no paribo de. Attan joto gom thok, sokkun joto gom thok, thengani joto gom thok, tar jodi hanglo arbo no thai, gojje guri teba udi guri no pare. Jatto se silasoron no thebo, tar jibonot kichutei unnoti, kichutei sribiddhi, kichutei joy guri no paribo de. Ei de susil manjor iholoke joy, susil loker hoy suker jibon, dristo phol iholoke prosongsa orjon. Ei jibonot nana mukkettun prosongsa gunogan sole guri. Odristo opor phol, jini ekhono dega no jai. Odristo opor phol, dibbo dhame bas, bhongur deher jobe gotibe binas. Jiyen ekhono dega no jar, se dibbo dham, sorgor de dibbo dham, dibbo dham. Bhongur deher jobe gotibe binas. Ei heyean ekdin bhangibo. Matte to bajek guri bhange, ei heye ekdin sige bhangi jebogoi. Tumi no dego matte jinis, ei hum, hutti, ei hulgi, bari male thai, bari male thai, bhangi jai di. Ei dehon hokto hot bhange thik nei. Ei se pobo heyean garit bari hene bhangi jiyegoi, je pobo mari jiyegoi. Ei ama heyean hubot bari hai, hubot puri thai. Hono thik thikana nei. Ei heye ekdin bhangi jebogoi. Ei bhongur deher jobe gotibe binas. Sekke sittebo sorgo sugot bhog goregoi. Ei je poran bola no marile, sur no gorle, hor hor no ole, mijo hoda no hone, mod no hele, hangelo ar bo thik agede, hangelo ar bo. Ei je hangelo jodi thik thai, ei jibonot hi obo? Mui tomare ekkana hoi diyong, jara ei Panchashil thik rageba, tarattun obab pane guri debo de. Tumi gurib kitte aro, kosto jage mottun. Gurib kitte, Buddho dhormo do gurib noi. Buddho gurib noi, Buddho dhormo gurib noi. Kitte gurib pan thebo toma idu? Proshno jage? Prokrito jodi Buddho dhormo achoron gore, tara hene gurib theba? Prokrito Buddho dhormo toma idu nei. Sitte toma idu gurib pan thejebo di. Sothik Buddho dhormo achoron guri jo, tomattun gurib pan hene thai. Bhogoban Buddho hoide sil achoron jodi gorle, tarar moddhe sompotti utpotti ode, sompotti hoy no hoy. Kiya? Nitibo jekke thik thai, thik moto dukkan guribo, bebsa guribo, sagori guribo tha. Se jibonot jurut, jurut, jurut udi jabogoi. Jini tengabo je hoy obak, nosto obak, se sini pottani bada bondo oi jai. Se manuj unnoti nobo, honnani unnoti guriba? Tole Buddho dhormo sini age, jara sottikare niti adorsho palebak, Buddho dhormo nitibo maninei Panchashil palebak, mui tomare home tumi gurib pan no theba. Bonobhante bar bar hodo, 3 bojor porjonto sil pale jo, mui guarantee dinei hongor, tomar ei obosta no thebo, ei obosta no thebo. Pujjo Bonobhante hodan tumi ekkana jodi porikka seda, hubi huji olung mui, ekka jodi tumi porikka seda. 3 bojor, mor hoto bojor hadi gelo gocchi. Bile 50 bojor, 60 bojor gelo tomar jibonor poriman. Ikke 3 bojor hoyto mui porikka sang. Pujjo Bonobhante iyen hoye ni, mui siyen hi pang. Jodi sottikar mui phol pang, mui ajibon them, siyen doi. Jodi degongotte mor hono phol nei, thik age, jiyen mone siyen doi guri, hono osubide nei. Hintu tumi porikka seye nei, sini mane bidesi gune tara sini suni suni porikka guri san. Oi kina noi, tara porikka guriye than. Ei sengon ekka porikka seda 3 bojor porjonto tumi hi phol po, ei Panchashil palenei. Buddho je hoye sompotti utpotti oi, sen ekkan tumi sufol bhog gotta. Buddho je hoye, jara sil achoron guriba, tara sujos, sukirti, kolyan kirti, jos kirti, choturdikke sore pore, sunam, sunam, sunam. Choturdikke sore pore, manjo mukhe mukhe, manjo mukhe mukhe, debotar mukhe mukhe, debotar mukhe mukhe. Ei adamottun o adam, ei adamottun o adam, ei jelattun o jela, goda sore pore hittey. Siyen ekkan sukritir phol, susilor ekkan phol, silobanor ekkan phol. Phulor baj do bara buiyara nejai di, hintu silor baj kotte manjer bonne. Uttor, dogin, purbo, pojimi, ei silor baj bokke manje bokke, debotai bokke. Silor baj manje bonne buiyara no boi, hintu phulor baj boide buiyara. Tao buiyara jindi jai, buiyara jindi jai di, biporide jei no pare. Hintu ei silor gondo emon ekkan jinis, uttor, dogin, purbo, pojim, emon ki Brahmolok porjonto dujibogoi, se silor sugondi. Ei sujos sukirti sore puribo, jodi Panchashil thik rage paro. Arekkan, enekke jodi soba somiti jo, bhikkhu bhikkhuni upasok upasika agon, siyot tumi nisongkos nirboye thebagoi. Nisongkos nirboyota tomattun ejebo hiya, tomar bidire ekkan atmobiswas agede, mo bidire hono dunjedi. Atmobiswas thaide, susto sorir loi, porane hiye loi, pagana porane hiye loi, jaga bidire, jaga bidire manje jagat bole ekkan nirboye thei paregoi, nisongkos thei paregoi tumi sidu. Haron to hiye porane, pagana porane, ekkan nisongkos thai, susto hilo gocchongoi. Sosti loi thei pare sidu. Thik ikko jodi tar sil achoron thik thai, ta bidire hono prani hotta nei, sur nei, hor pagol nei, mijo dane mon no hai, ekkan atmobiswas tattun monot utpotti oi. Se atmobiswas goranda matha uchu guri thebo se sobabotte. Ekkebare matha uchu thebogoi, nirboyota jinissan thei jebogoi. Siyan hono sil loi thebo dibo de. Titiyo subolan. Choturtho subolan hi obo? Mittur somoy ekkan manujor ekkan sot gyane mittu oi Buddho. Sot gyane jodi mittu boron guri sa, gome muri sa. Ebong gome murile honodin tui bojong jagat jede noi. Ei sot gyane muri paron honna? Jiun sil palodon, jidukko mui lab pelung motton na ikku, dharmi manuchun jiun motton, bekkun sot gyane motton. Mittur agedi Buddho dhormo songho idot gotton, Panchashil sunodon, lodon, sutro sunibadon. Siun tara purbe ei jibonot sil achoron gorana, bhikkhu songho songjogon gorana, se subolan tara ei jibonot bhog gotton. Sot gyane mittu boron gotton. Jara sil achoron guribak, tara hotte sot gyane mittu boron guribak. Ebong moronor por tara manob hule debo hule, je hono ekkan jagat punorjonmo paribak. He bhikkhugon, ei silobanor pachchan subol agede, pachchan subol, pachchan subol. Judi silasoron no goro, mui tomare hong, gorib obade, gorib obade. Ei gabur guri hebade, gabur guri di. Judi sil no palo, gabur guri hebade. Ei Bangala idu gabur guri heba, Maiyo idu gabur guri heba, magi magi heba. Bekkani bikke magi hebade judi silasoron no goro. Durnam bodnam sore puribo. Jemon hiye judi guba dile, gai gai durgondo sore pore, jekke ku ham guribi, ku hoda hobe, ku sinte guribi, sittu honodi gom kichu bahir no obo, bekkani bojongani nigili jebogoi. Ebong tui sobat judi jekke jebe, dot dot thot thot guri jebe, matha nichu guri thebe goi. Ui pagana pora lobo jekke sobat boja jai, ei sob tomar poj poj choccho pagana pora bo hokke gela jai. Judi pagana pora ekko thai ji, heye de, jagot jokke jebe tui, sekke hub sotorko thebe, pagana pora bo hokke gela jai. Jekke to bidire hono prani hotta pappan debo. Bile suro pappan thai, korma adi gocchos siyan pappan. Mije dayo mot thai. E somosto obokormo gocchos, judi somaj somiti jai. Sekke tottun ga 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 boi thebo. E hokke gali don, e hokke bali don. E hokke hoi don, e hokke hoi de. E hokke hoi. Sobat gele ekkan tara boi, boi, boi. Hiya, siyan tattun agede. Te se judi no thedo, se boi tattun no odo. Ei je nirboyota jinissan tomattun no ebo, mittur somoy je pappani goccho, idottun duri muriba. Tumi mone gorotte manye no degon, hobor no pan, mui bisorot jittong, aro togeyong. He, ikke bisorot jittoj, togeyoj, manye no degon. Mittur somoy bile sini ekkan ekkan mono ana bada degi. Jemon video gorar ikkine ibe. Video bo judi amar puronani punorai ekkene ni selegoi, mui hi hongor sini mui ekkan oswikar guri no parim. Mui judi honge jibitore, mui do siyen no hong, ana je gana dotto. Te more proman ei dogan de tui yen hoi uccho. Jara judi jiyo, tui de hoda hoi uccho. Mui madi parim niya sittene. Te mui tomare hongotte bol gurinei, mui do no hong, se gurinei manye bujo hong olode, no hong lo. Jara sijini mui se hoda no hong goi. Ikko jekke video lun nigiribo more degebo. Mui jekke gaga juro hoi jembo. Oi dina hoyong oi diyo. Se dina hoyong oi diyo. Ei manjottun odekke gurinei hoto pap goror, luko suri goi goror, gopone goror. Tumi hotte sari pariba? Mittur somoy bile ekkan ekkan podda bada de, podda, podda di bade podda. Jekke digiba, o, papa ham gocchong, okusol ham gocchong, duk paide hamani gocchong, suk paide hamani no gorong, sekke bile hotta sang apsos goron. O duk paide hamani gocchong, dugot purim moi, dugot purim moi, duk pem moi. Ei ogyane duk guri mui jane pappani dotto duli moron, moron obode dugot poron. Gomani gorotte siniyo tomattun aji no jebo. Siniyo mittur somoy ekkan ekkan bada dibo hi. Hi gojjo tomar jibonot? Ecche hata bojor jibonot ekkane sonchito oi age tomar sini. Rilot, rilot, video rilot, video rilot goro para, record para sini, record para ama ini. Ami hobor no pacchi onek record oye mor jibonot. Mui sini mittur somoy ponto gandi ekkan ekkan ebo. Mor jibonot mui hi gojjong? Jekke duri chetona oitto tui mor chetona oye. Sittun duri mui ecche eto bojor porjonto mui hi guri ecchong? Sini ekkan ekkan mo mono aina bejai diyo. Manche hoto hobak, olona mat bul nei, udi puri no arer, madi no arer. Sekke mono bidire ham soler, mono bidire ham soler tar. Monore jot deger te hi gojje? Gomani digile aji ude, aji ude, aji aji more gomani digile. O, gom ham gojjong mui, hiyongot jiyong, dan dong, bhabona gojjong, sil paliyong, gom ham gojjong o, sini jekke dige dige muribo. Mono suge santiye muri paron. Ei, iyune maron nei. Gom punyoban, siloban oye. Ei ducche manuchchune tara ei okusol se muriba, moron obar tijjok, norok, osur, peret, jade uju seret, seret mibak uju, dui tin sari mibak uju sekkene. Keu rai no pariba. Te sitte ekmatro ama adot, ama jibonan ami hon mukkene jebong, sari ubai mukkene diyo mor, sorgo manobo loke diyo mor, Brahmo loke mukkene diyo mor, nirmano mukkene diyo mor. Ini honodin noi thor, ini node mor. Mo pottan mor, to pottan tor. Hajei jiddur paro punyo gor, punyo gor. Ei jiddur paro ei sinun thik rageba, arokkan homme, huri ekkan no oba, huri no urinei ji samotto ekkana dan dokkine goro. Ei danor dara manje bhobo sompotti pan, bhobo sompotti pan, thagoye ule jonmo on, obab nei manje du jonmo oide, ei danor punyor phole. Huri no oba, huri no oba, mut no theba biri, ben mut thele biri ni, duk badaiye. Mut ben no theba biri, maje maje do ekkana iri. Ei mut thele bicche, ei duk badaiye gicche, tomare doye guri hoja hoto icche. Ekka mut no thakko bej bicche. Tumi jana biri thele dukke noi. Te parbe ni? Huli manujor somporko bange, akka jilo, somi somajje nei, somporko no thai, huli manujor jiyo mui. Huli manujor bondhutto hom, somporko nei. Mut thele biri tui hotto. Mut thele biri hotto tui sa. Hintu jekke tui iri dibi, ekkena suk lage ho. Te songe mutto te hoda hoi. Mutto hi hoda hoi ni? Mutto hi hoda hoi? Hobor po ni? E? Hobor pai? E? Mutto ekkan hoda hoi. Mutto hoi deni. Arottun ludungo noi, gidungo noi. Ludungo noi, gidungo noi. Mutto te hoi de. Tui sade mutto lobar age ni? Bicchi. Dibar age ni? Bicchi. Ei, tomare hoi jamatte icchi. Ekkena mut no thakbo bicchi. Te siyonge huli dili, te ekkan hoda hoi aro huli dili. Hi hoda hoi? Lo, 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 lo. De, de, de. Lo, de. Lo, de. Data, dan diye manuchchune manuchchun han, manjore yo dun. Sompokko bhalo thai, sumi somajje baro. Bekkune huk pan. Huli manuchcho den duyo hai, muiyo de, somajjeyo no pai, gai gai thai. Ei moron obode guribo bole jonmo obo pai. Jiyot bhat nei, pani nei, habor nei, ghor nei, daru nei, ei jagatte jonmo hono, jigune dan dokkine motei no goron. Ei danor punyo manje thangoi idu jonmo dharon guri guri. Sompotti judi hebar sogoi, ekkena loge guri na sogoi. Jini dan goror sini thor, jini pele jor sini por, hobade sini. Jini dan gorongor, jini mor, jini dangor, jini bekkani por. Jaga jumin ghor bekkani por. Jaga hinor, ghor hinor, aro hinor bui, muri gele loge guri huban nibe tui holeyo. Hissu nibar nei. Bekkani pele di jebagoi, ei heyeno pele jebagoi, ei heyeno hana udo, hana udo guri agun baji dibagoi, ek ghonta sei holona ebak ar nei, obakke nei. Ei heyan hara pele dor sei, ei agun anara pele dotte mui okto okto, ei to heyan de era maje habor, mode bange hor, hara pele dor hino, ei agun anara pele dotte agun anara, agun anara. Agun anara hotte ha, pokka mokka gor, ranga sanga gor, tel gor, ei siyan bekkan mo, bekkan mo. Jekka muribe je mo. Iye guriba son. Me tha, agunanot jabo goi. Jeng, jeng guri hei dibo je agunane hi. Era maje hi goi, thele thele dule hi goi. Inda bekkani, here, agunane fele di jabo. Jiyen hoito tui gojjoj, he, siyen tui, jini noi sini gojjoj, sini. Eran habi huro, huro habi, ei, eran ore. Ei siyen do agunane hei dilo. Jiyen tui no goroj, jiyen tara hoito bol deloi, suk deloi, guribar no saj punyo ane, siyen tui bicche no goroj. Ei siyen tore ecche bol den. O, onek somoy deyonge, ui ajol pobo more no sai, ui sadaga pobo jai sai ni oi. Onek khetre bujoi. Nijo pobo no sai, sadaga pobo san. Hoto tui babiyo no raccho tore gidi ni sabode. Hoto mone noi ri punyo gocchoi. Hoto siyen tore guncho tobode, phol to hobor nei. Hintu jiyen bicche gocchoi jaga jomin ghor bari, sini bekkani gebe gotari. O ajol pobo tore di no. Ui sadaga pobo tore di ni sar kini. Hoito tui bicche gorong no gorong guri gojjoj. Siyen je tor punyo oye, siyen tore ecche sul der. Hintu jiyen tui bicche gojjoj, siyen tore ecche tore sul der. Siyen bekkani fele jalo. Te haje Panchashil lo dik rago, holi jinissan no guriba, ghorot judi mata pita dan, mata pitare dole din jeba, ar ei bhikkhu songhore ekka dole dale sari gottoi duo. Ei hiyongani tigine no ele, tumi honodin dhormo sikkha no eba, edikke onusthan guri no pariba. Bhikkhu bo jibe age, dole dale sotor gottoi duo. Hana pina duo, sibor duo, daru duo, ghor duo, te dole dale sila soron gurinei tenei tei. Tomare te sot chitto pode jije pare para, tomare gom pot degei di pare para, ebong ta pode adine tumi suge de paro para. Te ja hok, tumi binjettun je punyani gojjo, ei punyo tomar iholoke poroloke suge thok, ei punyo dara hono ekjono dukko nini bangabok, enikke bor dinei di, mo desona idu itum guri dilung.